Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻAua ʻene ʻofa. ʻAua ai pē. ʻIkai ke ngata ʻene manavaʻofa. Foʻou ia ʻi he pongipongi kotoa pē. Great is faithfulness. Lahi ʻene angaʻofa. Fakamālō mai ni. Tuku fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻEiki. Faingamālie he moʻui. Meʻangāueʻaki mo ala ki he folofola. ʻE fie meʻangāueʻaki. ʻE fai e fatongia mo e maʻu ʻa. ʻUluaki ko e fetuʻu fakamālō ki he kōmiti, ko e taki, ko e fua ʻetau ngāue mei heni. Ngata pē ai ko e fakamālō ʻoku moʻoni ʻi he efiafi ni. Fakamālō foki ki he kau faifekau, kau kotoa pē, fakamālō kiate koe ko e fua ʻetau ngāue mei heni, kau fakataha ʻi he ngāue. Fakamālō kiate kimoutolu, ʻe kōmiti kau taki, kau faifekau, kau ngāue hanga. Tō ʻa e ngaahi laka ʻa e feʻunga, ʻo mo lea ʻi he ʻEiki. ʻO he kāinga ko Sīsū pea, ʻe Uelingatoni, ʻe kia Sister Peti, ko ia ʻoku fie ʻoatu e ʻofa ki he tokotaha kotoa, ʻe kāinga ko Uelingatoni. ʻIloa ʻa e kaitaha ko Uelingatoni, Riva, ko e tafe, mei ha ʻofa atu ki he tokotaha kotoa. ʻE fakaʻosi ʻeku fie tokanga ki ai. Ko e ʻaho 10 ko ia ʻo ʻOkatopa ʻo e 2018, ko e ʻaho Pulelulu ia. Fakamanatu ai e taʻu 25 ʻo e ngāue ʻi Uelingatoni. Pea ʻoku taha atu ki loto ki muʻa, koeʻuhi he tō ia he uike ko ia ʻoku fai ai e Conference, National Conference, ʻi he ʻaho 15. ʻOku ʻikai ke tau fakapapau e anga ʻetau fakapulupulu. ʻOku mau fakaʻamu, kapau te mau lava ʻetau fakamanatu e taʻu ko ia ʻe 25 ʻi he Sāpate hono 14. Ko ia ko e ke lava ange ki Uelingatoni ki he konifelenisi, tuku ha kiʻi foʻi pō ʻe taha ki muʻa. ʻAho 15 ʻoku fai ai e konifelenisi fakakātoa, National Conference ʻi he ʻaho 15, ʻaho 14, ʻo fai feinga ai, ʻo fakataha ai, ʻo fakamanatu e taʻu ʻe 25 ko ia ʻo e ngāue ʻi Uelingatoni, ko ia kapau te ke lava ke fakakoleki atu e kiʻi tola ʻo sēniti, ʻo ʻikai ke lava, kiʻi foʻi pō pē taha. ʻOsi kapau te mālōlō lelei ai, ʻi he efiafi Mōnite ʻoku kamata ai e konifelenisi fakakātoa. Fakakātoa ia, ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē. ʻI he efiafi ni, ko e kaveinga ʻoku ʻomi kiate au, ʻi he kaveinga ʻo e konifelenisi, kaveinga ʻoku pehē, Open Heaven. Pe ko e hēvani, pe ko e langi, kuo fakaʻatā, kuo fakaava maʻatautolu. Amen? And this is a huge topic. Ka ko e kaveinga ia ʻoku lahi hono ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai. Ka ʻoku ou loto pē ke vahevahe, pea mo kitautolu ʻi he efiafi ni ko e angle, the perspective I'll come through. I'm talking about it's not just an open heaven, but an encounter with the Lord. ʻOku ʻikai ko e fakaava pē hēvani, ka ko e fakafetaulaki. Amen? We get this notion, we get this idea, you know, we try to be good so we can make it to heaven. But if there's no God, there will be no heaven. Ka ʻikai ha ʻOtua, ʻoku ʻikai ha hēvani ia. Amen? Tuʻu ʻoku lau ai lelei ʻo e langi, ko hono fuʻu mahu, pea ko hono masani, ka ko e mata hono koloa ko e hā ʻa e ʻEiki hono koloa. Amen? A lot of times we try to bypass the encounter of the Lord. Tau fai feinga ke tau hola mei ai, hangē pē ke tau hao ki hēvani. ʻIkai ke lava ke tau ʻalu tautolu ki he ʻaho ʻo e ʻĒmeni? Kaveinga ʻo e efiafi ni. Open heaven. Fakatatau ki he folofola, talamai ʻe Hepelū vahe 10 veesi 19. But we have this confidence. Ka ʻoku ʻapaʻapangofua ʻetau hū ki he potu toputapu ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū, ʻi he hala foʻou mo moʻui, ʻa ia kuo fakaʻatā mo kitautolu ʻi he puipui ʻa ia ko hono sino. Amen? But we have this confidence to enter the holy place through the blood of Christ in a new way, in a living way, through the blood of Christ. ʻOsi fakaava ʻe he ʻOtua ia ʻa hēvani ʻi he pekia ʻa Kalaisi. ʻĒmeni? Kuo ʻosi fakaava ʻe he ʻOtua ia ʻa e langi ʻi he pekia ʻa Kalaisi. But the cross is just the beginning. Ka ko e kolosi ko e kamataʻanga pē ia. ʻĒmeni? Hepelū vahe ko ia 12, Hebrews 6, it teaches us, but let us leave behind the elementary teaching, but move forward to maturity. Ka tau tuku ki mui ʻa e ngaahi akonaki ʻa Kalaisi, ka tau ʻunu atu ki he fakahaohaoa. Amen? When a building is being built, the very first thing is the foundation. Ko ia pē ko e folofola, tuku ki mui ʻa e ngaahi akonaki kimuʻa. ʻUluaki akonaki ia. Foundation. Ka ʻoku ʻikai ke ngata ai pē fale ia, ka ʻoku fai hono langa, koeʻuhi ke aʻu ʻo kakato e fale. ʻĒmeni? ʻOku ʻikai ke tau lava pē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua pea ko ʻene ʻosi ia. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke fai e encounter, ke fai e fakafeʻiloaki, ke fai e connection, ke fai e confrontation pea mo e ʻOtua. What we need, we just comfortable with to make it. Tau talanoa pē kolosi, tau talanoa he lea kolosi. Talamai ʻe he ʻaposetolo, tuku ki mui e ngaahi, tau tuku ki mui e ngaahi akonaki. ʻUluaki akonaki. Because there is the first teaching, is the foundation. Tuku ki mui ia, ka tau kakapa ʻi he fakahaohaoa. Vahe ko ia hono nima, talanoa, ʻa e veesi kupu ʻi talanoa e folofola ia, ʻo talamai, infant need milk. Ko e pēpē ʻoku, ka ko e talamai ke tuku ki fē? Ki mui ʻa e hā? Tuku ki mui e huʻakau. Yes. Amen? ʻAlu ena pēpē taʻu ʻe tolu kei huʻakau pē, there's something wrong. Amen? Ka faifekau, ko e taimi ke tuku ki mui e huʻakau. Amen? He talamai, it's a pure solid food. He ko e solid food, ʻoku fai ai e tupu. ʻOua te ke laka pē ko e huʻakau, it's not good for you. Amen? Talamai, taimi ke fai e tulituli ki muʻa ke fakamatuʻotuʻa, koeʻuhi ke kakato ʻetau tuʻu ʻa e ʻOtua ke te Kava ko e pā, te tau ono me tau ono ua. Like the eagle, stirring its nest. When the young eagle grows to a time, the mother and the parent eagle, they move the nest. They tell them, "Get out of the nest, because it's not the best thing to the nest. Get out there." Talamai, ʻe hanga ʻe he ʻīkale ʻo ueʻi hono pununga, koeʻuhi ke ʻalu e fānanga ʻalu ki he meʻa ʻoku taumuʻa mai ki ai. ʻĒmeni? ʻA e fuʻu sino fakaʻofoʻofa, ʻa e fuʻu kapakau fakaʻofoʻofa, ke ke puna ʻo sio, ke ke maʻu e ngaahi lelei ʻo e māmani. Ko e pununga. It will be kicked out. Hard life. It will be kicked out. Amen? Ka pē taimi tau haʻu ʻo meʻa ka feʻunga, ʻo taimi ke tau hiki ai. He ko e moʻui fakalāngilangi ki muʻa. Amen, church? Ko e meʻa naʻe fiemaʻu he efiafi ni ke tuku ʻetau tokanga, there are two ways of encountering the Lord. ʻOku ʻi ai e founga ʻe ua, ʻa e anga ʻetau fakafetaulaki ki he ʻOtua. First, God somehow in his own decision will come and encounter us. ʻI ai e taimi ʻoku fili ʻe he ʻOtua ke haʻu ʻo ui kitautolu hangē ko ia naʻe fai kia Mōsese. Nofo Mōsese ko e ngaahi fanga, ko ia ʻene tamai he fono. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui ʻa Mōsese, ui ki he burning bushes, ko e afi ko ē ʻoku ʻi ai e tohoakiʻi ʻa Mōsese ki ai. Ka ko hono ua, ʻoku ʻi ai e taimi, we have to put ourselves in place so we can have an encounter with the Lord. Kuo pau ke tau fokotuʻu kitautolu ʻi he Zacchaeus. Sakeasi. This is a perfect example. He heard that the Lord was coming his way. Naʻe fanongo ʻa e ʻOtua, ʻo ne feituʻu talamai, naʻe lele ʻo kaka he fuʻu fanga nino, because he wanted to have an encounter with the Lord. Amen? Naʻe lele he naʻe fie hā? Fie fakafetaulaki ki he ʻOtua. You know, we put ourselves in the place to have an encounter. ʻOku tau ʻomi tautolu ki he tuʻunga ʻe lava ke fakaava mai ai e manapā ʻa e ʻOtua kiate koe. Amen? ʻIkai ke mohe, ʻikai ke fakaava e manapā kiate koe. I'm telling you. He ʻikai ke mohe mai atu ke fakaava e matapā kiate koe. Ko e meʻa ko e fakaava. Amen? We have to put our place. ʻO fiemaʻu vahe kotoa pē. ʻIkai ko ia? Tau ke mohe atu ka ke ngāue. ʻOku ke ʻalu ke ngāue because you put yourself in the place where you will get paid. Amen? ʻOku tau haʻu ʻo fai ngāue ki he ʻEiki because we put ourselves where we will encounter the Lord. Amen? ʻOku ke lau ho folofola, ʻoku ke lau because these are the likely places where God will encounter you. Amen? Ka ko e fafine, tapu e fiko te ko fie lava ke fine. Open heaven. Not just for the sake of being open. God wants to encounter you because He's got a purpose for you. He ko e meʻa ʻe taumuʻa, pea mo e kaveinga kiate koe. Ko ia fafine ko e tau kai ki folofola, tohi ʻa vahe, tohi ko ia ʻAisea, ʻa ko e vahe ko ia 6. Isaiah chapter 6. Manako maʻu pē ke lau e fakatonga, he ko e lau e fakatonga. ʻAisea vahe 6, veesi ʻuluaki ki hono valu. ʻA ia ʻoku pehē: ʻI he taimi naʻe pekia ai ʻa e tuʻi ko ʻUsaia, naʻe mamata kia Sihova, naʻe mamata kia Sihova ʻoku ʻafio ʻi hono ʻafioʻanga, ko māʻolunga, ko hiki hake, ko hono kofutolotolofa, naʻe fonu ai ʻa e fale lotu lahi. Pea naʻe tuʻu ʻi ʻolunga ʻa e selafimi, naʻe taki ono hona kapakau, naʻa na fakapūlou ʻaki hona mata ʻa e ua, pea ne ʻufiʻufi ʻaki hona vaʻe ʻa e ua, pea na puna ʻaki ʻa e ua. Pea na lea taliaki ʻo pehē, ʻOku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova ʻo e ngaahi kaukau. ʻOku fonu ʻa māmani kotoa pē ʻi hono nāunau. Pea naʻe ngāueue ʻa e ngaahi pou ʻo e matapā ʻi he leʻo ʻo ia naʻe ui. Pea naʻe fakafonu ʻa e fale ʻi he ouafu. Pea ne toki pehē, Kuo u malaʻia au he kuo u ʻauha. Koeʻuhi ko e tangata loungutu taʻemaʻa au, pea ʻoku ou nofo ʻi he lotolotonga ʻo e kakai loungutu taʻemaʻa. He kuo mamata hoku mata ki he tuʻi ko Sihova ʻo e ngaahi kaukau, pea naʻe puna mai ʻa e tokotaha ʻo e selafimi kiate au, naʻe ʻi hono nima ʻa e malalaʻi afi, ʻa ia naʻa ne toʻo ʻaki ʻa e ikoa hīkofi mei he feilaulau, pea naʻa ne ʻai ia ki hoku ngutu, mo ne pehē, Vakai, kuo tau ʻa e meʻa ni ki ho ngutu, pea kuo toʻo ʻo ʻave hoʻo hia, he kuo fakamaʻa hoʻo angahala. Pea ne fanongo foki ki he leʻo ʻo Sihova naʻe pehē, Ko hai te u fekau, pea ko hai ʻe ʻalu maʻatautolu? Pea ne u toki pehē, Ko au eni, fekau au. In the year that the king Uzziah died, I saw the Lord seated on the throne, high and exalted, and the train of his robe filled the temple. Above him were wings, they covered their faces, with two they covered their feet, and with two they were flying. And they were calling to one another, Holy, holy, holy is the Lord Almighty. The whole earth is full of his glory. At the sound of their voices, the doorposts and threshold shook, and the temple was filled with smoke. Woe to me, I cried. I am ruined, I am a man of unclean lips, and I live among a people of unclean lips, and my eyes have seen the King, the Lord Almighty. And one of the seraphim flew to me with a live coal in his hand, which he has taken with tongs from the altar. With it he touched my mouth and said, See, this has touched your lips. Your guilt is taken away and your sin atoned for. Then I heard the voice of the Lord saying, Who shall I send? And who will go for us? And I said, Here I am, send me. The title of this chapter. Ko e kaveinga ko ia e vahe ko eni ʻoku ui ai, the commissioning of the prophet Isaiah. Ko hono fakanofo eni pe ko hono fekauʻi eni ʻo e palōfita ko eni ko ʻĪsaia. Isaiah is one of the major prophets. Ko ʻĪsaia ko e taha ia e kau palōfita lalahi ʻi he folofola. Sometimes in the Bible school, he is being referred to as a mini Bible. Faʻa ui ia ko e kiʻi Tohi Tapu siʻisiʻi. Because there are 66 letters in his writings. Ko e tohi ʻe 66, tau ʻilo kotoa pē ko e folofola ko e tohi fiha ai? 66. 27 New Testament, 39 in the Old Testament. 39 ʻi he Fuakava Motuʻa, 27 ʻi he Fuakava Foʻou, ko ia ʻoku ui e tohi ʻa ʻĪsaia ko e kiʻi folofola siʻisiʻi. Ka ko e kaveinga ʻo e vahe ko eni, ko e ui ʻe he ʻOtua ʻa ʻĪsaia. ʻAmanaki ke hanga ʻe he ʻOtua, the Lord is about to open the heaven to Isaiah because there is a purpose. Sio ki he taimi lahi ko e fakaʻamu ke tau ke lani, tau lani ia, ko e tapu ke haʻu mai ia ki ai. Haʻu mai ia, ko tau haʻu ke tau lava ki hēvani. ʻOku ʻikai ke haʻu mai ia ki ai. ʻĒmeni? ʻOku kau ki ai e taumuʻa. ʻOku fakamoʻui koe ʻe he ʻOtua he taumuʻa. ʻĒmeni? See, we are being called, ui kitautolu, not just the body, but we are the, ʻikai ke ngata pē sino ka ui kitautolu ko e hā? Members. Ko e ngaahi kupu, ko e ngaahi kupu is always something to do with function. Ko e kupu kotoa pē ʻoku ʻi ai hono fatongia. ʻĒmeni? Ko e kupu kotoa pē ʻoku ʻi ai hono fatongia. Mahalo ko e meʻa ke kau ko e kupu ʻo e siasi, ʻoku ʻikai ke ha kupu ʻananga, ha meʻa ke fai, ʻoku fokotuʻu koe ki he siasi, he ʻoku ʻi ai ho fatongia. We are members. Amen. And the body is being made up of members. Because you know, ʻoku ngaahi ia he ngaahi mēmipa. Amen. Ngaahi fatongia ke fai. Ko e taumuʻa e fakamoʻui koe ʻe he ʻOtua. Fakamoʻui koe, pea ke hoko leva ko e kupu, pea ko e kupu leva, ʻoku ʻi ai e fatongia ke fai. It's about us, time for us to seek to know our purpose and function. Ke tau ʻilo hotau ngafa mo hotau fatongia. And then you become a useful member. Ke hoko leva ko e kupu moʻoni. ʻAu, ʻa e ʻuhinga ia ʻoku ʻi ai e kupu ke fai hono fatongia. Amen? Sai, tau ʻilo leva, ko e ʻuhinga ke sio ki tautolu, ʻoku ʻikai fakaanga noa ia he ʻOtua ia. He kani ia taha. ʻOku ʻi ai e tau. Amen? Ko e taumuʻa ai, ke ui ʻa ʻĪsaia, ko ʻene palōfita. Ko e ʻuluaki, in the year the king Uzziah, the king Uzziah died. ʻI he taʻu ko eni naʻe mate ai e tuʻi ko ʻUsaia. ʻUsaia ko e taha ia e ngaahi tuʻi ko ia ko ē ʻo ʻIsileli naʻe tuʻi Siuta. Naʻe tuʻi ia hono taʻu ʻe 16, he reigned in Judah for 52 years. Taʻu ʻe 52 ʻene tuʻi ʻi Siuta, he started well, he was very faithful. But come to the end of his life, pride got him. Fai kui pē moʻui kamata ke laukau, he went to the temple, ʻalu ia ki he temipale, ʻo kaunoa he meʻa ko ia ko e kau tauʻatāina. ʻOku ʻi ai e fokotuʻu e Fuakava Motuʻa, ko e hako pē ko ia ʻa ʻĒlone, ko e hako ʻo Līvai, naʻe ngofua ke nau ngāue he temipale. ʻAlu ko e taha ko ia ʻo fakafikifiki ki he kau taulaʻeiki, hanga ʻe he ʻOtua ʻo tautea ʻa ʻUsaia, tā ia ke mahaki ko e kilia. ʻE ʻalu ai ʻa ʻUsaia ʻo nofo pē hono kiʻi fale ʻi he mate. ʻI he Fuakava Motuʻa, ko e kilia is always associated with being unclean. Ko e kilia ko e mahaki ia ʻoku fekauʻaki maʻu pē mo e taʻemaʻa ʻi he lea ʻa e folofola. ʻĒmeni? Ko ia ʻoku tohi ʻe he tangata punake, ʻoku puli ʻa kita ʻia kita, kae hā pē ki langi ko e kilia. He ko hono ʻuhinga ko e mahaki ia ko ia it cannot be cured. Ko e ʻOtua pē taha lava ke hanga ʻo fai hono fakamoʻui. ʻĒmeni? Ko ia ʻoku pehē ʻe he 17 veesi 29. Heart is deceitful above all things. Kangata pē loto he meʻa kotoa. Ko e faliu fakatonga pē ʻa e fai. ʻI he liliu ko ē, it's beyond cure. ʻOku ʻikai ke toe lava ia ʻo fai. ʻĒmeni? ʻOku feinga pē ke lelei hoʻo loto, fanongo mai ke lelei, ko e ʻOtua pē te ne ngāue ke lelei. Ko ia ʻoku pehē mai ke nofo ia ʻi he ʻikai toe lelei. ke lelei. Now, have this notion, we can make it right. We can make it right. Naʻa fēfē, ke ko tuʻa naʻe hala ke fai ʻa e fakatonu. Ka ʻoku te hala ke hala ʻe ia. Amen. Oh, the way I can make it right. Make a mistake. Amen. Mate ʻa ʻUsaia. Taimi ia naʻe ui ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻAisea. Mate ko e tuʻi, always case of a government, when there's a change, time of transition, there's always uncertainty. ʻOku ʻi ai e taimi, e taimi, ʻo taʻemahino, taimi ʻikai ʻilo e meʻa ʻoku fai. It wasn't very long ago, you know, our government, New Zealand, you know, had election, and there was a transition. Liliu e puleʻanga, ʻikai ke mahino pe ko e puleʻanga, so everything was hold off until a government has been decided. Tatau e meʻa kotoa pē ka ʻoku fakaʻau pē. Amen? ʻI he taimi ni naʻe ui ai ʻa ʻAisea. Tau saiʻia maʻu pē ke ui tautolu ʻe he ʻOtua he taimi ʻoku tau. Taimi ʻoku tau lolotonga lelei ai. You know, I want everything. I want to pay all my bills. I want to settle everything. I want to forgive everybody. Before you can call me. Lolotonga pē tau moveuveu. Ui ʻe he ʻOtua ia. ʻOku ʻi ai e taimi naʻe ui ai ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese, ʻi he taimi naʻe hola ia mei ʻIsipite. Amen? Taimi naʻe ui ai ʻe he ʻOtua ia ke hola mei ʻIsipite. Taimi naʻe hā ai ʻe he ʻOtua kia Sēkope ʻi Pēteli, ʻi he taimi naʻe hola ai, hola ai mei loto ʻo ʻIsipite. Amen? Taimi naʻe toitoi ai ʻa ʻIlaisiā he ʻana, ko e taimi ia naʻe fakahā ai ʻe he ʻOtua ke fai ai connection kia ʻIlaisiā. Amen? So timing, ko e taimi, it's up to him. Amen? ʻO ia ka tau ko e taimi, up to him, feinga ke ke mateuteu, because we can be called anytime. Amen? Lava pē ke ui pē kitautolu ʻi he lolotonga pē hono mahino ui koe. Whatever happened on this earth, it doesn't affect the situation of the Lord. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki māmani, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki māmani, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki māmani, ʻoku ʻikai ke sila mai. Amen? ʻA e ngaahi hiva, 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 worship, ʻoku pehē ko e lea, touching heaven, change the earth. Ko e taimi ʻoku lave ki hēvani, ʻoku ne liliu ai. That's why we come. Otherwise, our earth will be the same forever. Amen. Tau fiemaʻu ke tau hā, ke tau touch heaven, that change our earth. ʻOtua ko e taimi ni, ʻoku fai matapā masamasama. Every day. Maybe. Kole pē he ʻaho kotoa. He get used. He become used to the language of begging. ʻOku kamata ke anga hono ngutu pea ʻoku kanga ia he kole, he kole meʻa ia. Until he kamata ke Sione. Give him an encounter. Fai fakataha ki he ʻOtua. ʻIkai ke toe tau te meʻa naʻe tau ai, ko hū ki Saione, ko fakafetaʻi, ko fakamālō, ko puna, ko lele, ʻoku ʻikai ke toe kole. You want him to change. Hallelujah. That's why the heaven will open us. So, we read the timing. Ko e taimi ko e meʻa naʻe tau ai. Ka vai leva ki he veesi ko ia. Konga hono ua veesi ʻuluaki ʻo aʻu ki he veesi ko ia hono fā. Konga hono ua veesi ʻuluaki ʻo aʻu ki he veesi hono fā. Here the king, King Uzziah died, konga leva. I saw the Lord seated on a throne high and exalted. He saw God in a vision. He didn't simply saw God. Naʻe ʻikai ke ʻomai ke sio ki he ʻOtua. God opened up the heaven. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaava e langi. It may be he opened his eyes. Maybe naʻe fakaʻā hono mata ke lava ʻo sio ki he meʻa fakaʻofoʻofa. Our physical eyes is not able to see the things of God. ʻIkai lava hotau mata fakamatelie ke sio ki he meʻa fakaʻofoʻofa. Ka ko e ʻaho ia naʻe ui ko e ui ko ia ʻo ʻĪsaia, hanga ʻe he ʻOtua ʻa hono ʻafioʻanga. Amen? That's why we put ourselves in a place so God can have an encounter with us, so He can open up Himself for us. Because when He open up Himself, then we will have a personal experience. ʻI he fai aʻusia, ʻa e kau faifekau, ʻa e kau Kalisitiane, ka tau tui pē ki he ʻEiki, tau tui pē ki he ʻEiki, at one time, there was a kind of experience. Naʻe fai aʻusia, naʻa ne hanga, ʻikai ke fakaʻikaiʻi e ʻOtua. And that experience drive your life all the way. Pea ko e fai aʻusia ko ia, ko ia ʻoku ke nofo ai. Amen? Because one day you have an encounter. So he opened up the heaven. He said, "I saw the Lord seated on the throne, high and exalted, and the train of his robe filled the temple. Above him were seraphim, each with six wings, with two wings they covered their faces, with two they covered their feet, and with two they were flying, and they were calling one another, 'Holy, holy, holy is the Lord. The whole earth is full of his glory.' And the sound of their voices, the doorposts and threshold shook, and the temple was filled with smoke." Manatuʻi ko e ui ē ʻo ʻĪsaia. Tau talitali ki he ʻOtua ke haʻu ʻo fai e fakaʻofoʻofa. ʻA tau langa ki ai, haʻu e taki, ui mai e kau fakaʻofoʻofa, ke fai e fakaʻofoʻofa. It's taking nothing like that. Ka ne pehē mai hoko, just have a look. Just have a look. All he did, he was observing. Naʻe hā? Sio. Fakamatalaʻi ʻa e ngaahi meʻa. Sio ko e palopalema ia, kāinga, tapu he ʻEiki, ʻi he folofola. We have eyes, we see, but we cannot see. Sio, mata, mamata, kae ʻikai hā. ʻIlo, telinga, fanongo, kae ʻikai hā. Ongoʻi, that's the problem. Amen? Malanga, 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 we don't have any clue what's happening. Ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻOtua ke tau fakamaama hotau ngaahi ongoʻanga. Amen? Ke tau ʻilo ʻe he ʻOtua, ʻe he kau, the apostle came to Jesus and says, "Jesus, why do you speak with the ground in parables? ʻA e meʻa ʻoku ke lea ai ki he kakai he ngaahi talanoa fakatātā?" Talaange ʻe Sīsū, because the knowledge of the secret of the kingdom is for you. Ko e taimi ko ē ʻoku talanoa ai he fakatātā, ʻikai mahino ia ki he kakai, ʻikai mahino ia kia kimoutolu. Because you are given. Kuo ui kimoutolu ke ʻatu e ʻilo ko ia kia kimoutolu. Amen? Talaange ʻe Sīsū, ʻosi ʻa hoʻomou teuteuʻanga ʻa e male ʻaho. Ko e kau tautolu naʻa nau fakatau ko e tau lahi kina tala. Ko e tangata fielahi eni naʻe talamai ʻe te holoki e temipale ʻosi ʻa hoʻomou teuteuʻanga. ʻIkai ke ui ia ʻa Sīsū ia. Te kinautolu tui naʻe mahino kinautolu ʻe ʻosi ʻa hoʻomou teuteuʻanga. They are the secret. Amen. Ka ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou lea ai ki he kakai ʻi he lea fakatātā, he ʻikai ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua kia kinautolu. It's for you who have been chosen. Amen. See, he was observing. Sio pē, sio pē, sio pē ʻa ʻĪsaia ki he ngaahi meʻa ko ē. Look at that. Sometimes we feel like, oh, my. Amen? Fai tangata paʻanga ki he meʻa, tō nounou, talanoa mai. Nounou fakapaʻanga. Nounou, nounou, he ʻoku ke sio ʻi he nounou, ke talanoa ko e meʻa ke fai. Amen? Ke talanoa meʻa, nounou ke mau meʻa, ke ʻatu, haʻu ala ki he meʻa tokoni. That's what it says. Amen? Ko e kāinga lotu, ʻe ko e fakatalanoa mo e kāinga lotu. Kau tangata ko ia. ʻE fai ngāue ke. ʻA mai ko taha. ʻIkai ke lava ngāue ke. Ko e fānau. Kiate au, Fiemaʻu lotu. Uike ʻe ono hoko, ʻe kuo fuka ngāue, ʻikai ke nofo ʻi he ʻuli. ʻOku ʻuhinga kiate au, ʻoku fiemaʻu lotu, ʻoku fiemaʻu sēniti. ʻĒmeni? Ka ko e taimi ko e lotu he ko ia. He ko e ʻuhinga ki ala ko e ʻoku ʻaʻahi atu, ʻoku ʻuhinga ko e fele ki he tuli pē taki toki tu, he ko e ke ngāue. We have to understand e meʻa ko ē. We have to be able to read. Amen? ʻAi ngāue ke lotu, ʻai ngāue kahaʻu lotu, ʻai ngāue ʻosi pē tau lotu. Ka tala mai, ʻe tuli e meʻa ni ka ʻosi ʻasi e fele ki he taha totongi. ʻAʻahi kai ʻo ʻave ʻa sēniti he ko e fiemaʻu, ko e meʻa fakapaʻanga. Amen? We have to be able to read and understand. Sio ʻa ʻAisea. Tala mai naʻa ku sio ki he ʻOtua ʻafio ʻi taloni pea ʻoku exalted. Tala mai hono kafutotolo fafo ʻi he temipale. Ua selafimi ʻe hiva. Holy, holy, holy is the Lord. What are they trying to tell him? He meʻa naʻe hiva pē. Ko ʻena feinga ke mahino kia ʻAisea, ko e ʻOtua ʻoku ke sio ki ai, ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. Yes, he said, Isaiah, you come to do business with a holy God. Amen. That's what he's trying to tell you. You are coming to a holy God. Ui he ʻOtua Mōsese. ʻUnu atu ʻa Mōsese. Sio feʻunga ke meʻa. ʻA e ʻOtua. Before you come any closer, take off your sandals. Because where you stand is a holy place. Look, you don't understand what I'm talking about. Tau haʻu ki he lele mo ia pē. Lele mo ia pē, tau pālangi ʻo pehē, the fool rushing to where the angel fear to tread. ʻOku lele pē vale ia, lele mo ia pē, ko e taha e pālangi ʻo he tula. That's what it says. Meʻa ko ē ʻoku ʻasi ha tau tuʻu ke lea ʻaki, he meʻa ʻe taha pē ia. He meʻa ʻuhinga, he ʻikai ke ne ʻilo pe ʻe hā ʻasi. Meʻa ʻuhinga ʻoku sio, we already know it. But we don't say it because we have the fear of God. ʻOku ʻikai ke mau spread the news because we have the fear of God. Amen? ʻOku tau haʻu ʻo ngāue ki he ʻEiki, ʻikai ke tau lele mo ia, because we have the fear of God. Because we understand we are dealing, we are doing business with a holy God. ʻOku tau fai pisinisi ia mo e ʻOtua māʻoniʻoni. No, let me tell you. Holiness come before business. Ko e māʻoniʻoni ʻoku muʻomuʻa mai ia he ngāue. ʻIlo tau feinga kitautolu ke fakalahi e ngaahi ngāue siasi, fakalahi e ngaahi polokalama, fakalahi e ngaahi kauseti, ka te tau, ka te tau, they are unholy programs. Ka ngaahi polokalama ʻe taha māʻoniʻoni. This is about the commission heaven. I don't want you to go. ʻIkai fiemaʻu ke ke ʻalu ʻo palōfita. I want you to know what holiness means to me. And when you go and perform your task, when you go and do your job, you will become a holy prophet. ʻOku ke hoko ko e palōfita māʻoniʻoni. And holiness is standing that nobody can create it but God. Ko e māʻoniʻoni ko e ʻOtua pē. Ko ia ʻoku fiemaʻu ai kitautolu ke tau haʻu ki he ʻOtua, he meʻa ke encounter with God, ke tau ʻilo e māʻoniʻoni, ke tau ʻalu ʻo fai e ngāue māʻoniʻoni ngāue. ʻAi mau ki taha meʻa. ʻAi mau ki hā, that is unholy. Ka tau māʻoniʻoni. I just don't want a church, I want a holy church. I just don't want a prophet, I want a holy prophet. I don't want a movement, I want a holy movement. Exodus 9. Exodus chapter 19, verses 1. God says to Moses, "Go and tell the people of Israel." ʻAlu ʻo tala leva ki he kau ʻIsileli. If they obey me fully, kapau te nau talangofua kakato kiate au. If they keep my covenants, kapau te nau tauhi e kovinānite. Out of all nations, there will be my treasured possession. Possession. ʻE ui ʻa kinautolu ko ʻeku. There will be a kingdom of priests to me and a holy nation. He ko e puleʻanga ʻo e kau taulaʻeiki taʻengata, ko e kakai māʻoniʻoni. 1 Pita vahe 2 veesi 15, 1 Peter 1:15. But as the one who called you is holy, be holy in all you do. For it is written, be holy because I am holy. Hangē ko ia ne ui, māʻoniʻoni ko e taha ne ui kitautolu, talamai ke mou māʻoniʻoni he meʻa kotoa pē. Amen? He ko e tohi ke mou māʻoniʻoni. Because holiness is the standard. Ko e standard, ko e ʻuhinga ko e tuʻunga. Ko e level ia, nothing less than that. Amen? He kapau te tau hanga ʻo māʻoniʻoni, ko e meʻa kotoa pē ʻe hā? ʻE māʻoniʻoni. You see, ʻoku ʻi ai ʻoku ʻuliʻuli e meʻa kotoa. Ko ʻetau fakataha, ko ʻetau fakataha ko eni kau pē ke māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻetau fakataha. Amen? Fiemaʻu ke tau hanga ʻo have an encounter with him so we can have a clear picture of who God is. Become so. Tau haʻu ʻo ʻomai ʻuhinga kehekehe. Talamai e meʻa pehē, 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 pehē. Nē. Taimi pē ke sio ai he Mīsaia ki he. ʻIkai ke lava ke toe, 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 toe. He ke ʻilo, ko e meʻa kotoa pē ʻafio mai ai. Amen. Ko e meʻa hono tolu, when God open up, observe, sio. Amen. Sio mahino ke, toki mahino kia ʻAisea, ka ko e ʻOtua, ko e ʻOtua. Verse 4, ʻetau fakatonga. Verse 5. Pea ne u toki pehē, kuo u mala ia. Ko e liliu ko e lea he fakapālangi. Ko e foʻi lea ia ʻoku ke lava ʻo pehē ia. Wow! You know what the problem is? Maybe if you know, I will English, exclamation, exclamation. ʻOku ʻi ai e foʻi maama ia ʻe ua, ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e taimi ʻoku ke ʻohovale ai, ʻa e taimi ʻoku ke fiefia ai, ʻa e taimi ʻoku ke kaila ai. It's a sudden response and an act of pain, out of a shock, out of surprise. Ko e ʻohovale. Ko hono ʻuhinga, kuo toki mahino. Amen? Taimi ʻoku ke sio ai ki ha meʻa, ko nautolu fakaʻofoʻofa ia he meʻa ko ia, ʻe nau pehē, wow, nautolu ʻikai ke mahino. Wow! Nautolu ʻoku nau sio mai ko e, tau ko e. People were full of exclamation. Wow, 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 wow. Amen. Sio, sio pē ʻa ʻAisea, ʻikai ke mahino ʻene kamata. Sio pē, sio pē, ʻohovale pē. Wow! Ko hono ʻuhinga, now it makes sense to me. Ko eni ko e hā? ʻUhinga kiate au. Amen. Sio, sio pē, fai, fai pē, ʻuhinga. Tohi ʻa Nōmipa vahe 22. Kau ʻi he Nōmipa. Ko e palōfita, naʻe ko e palōfita ʻIsileli. Naʻe hangē ko e taha ko eni ko e kau pāpālō. Ko e pela. Hangē ko e tuʻi ko ia ko ē ʻo Moape, feʻauhi mai kau ʻIsileli. ʻAlu ʻo tala ki he kau talafekau ko ʻalu mai pela. Ko e motuʻa ia ko e kau ʻOua naʻa ke fakamalaʻia ai ha meʻa ʻoku, ʻoua naʻa ke fakamalaʻia ai ha meʻa ʻoku tāpuakiʻi. Amen? ʻIo, ʻio, pea, pea. Naʻa ke hena he ʻasi. Fanongo mai, ʻe ke mahino ka pela. ʻOku teʻeki ke mahino ka pela e fekau. ʻOua, ʻoku hā pē ʻikai ʻoua naʻa ke toe tuʻu ʻalu ki ai. ʻĒmeni? ʻE teu pē ʻasi, fekau, ʻe ʻalu ki ai pela. Sio atu e ʻasi, hangē naʻe kau ʻasi he talanoa. Ka sio atu e ʻasi, tuʻu mai ʻāngelo ʻo e ʻOtua, ʻo ne fuʻu heletā kuo ʻosi ʻa. ʻOsi tō, ko e ʻuhinga tō ka kesi. Mahino ia ki he ʻasi. Taha, mahino ia ki he ʻasi, kae taʻe mahino ia ki he palōfita. Don't come this way. ʻAlu hake pela, pela ke kau ia mai. Taʻe ʻasi. Talamai ʻuluaki, afe ʻasi he loto. Ko ʻene afe he sio atu he meʻa fakaʻotua. ʻĒmeni. Ka teʻeki ke mahino ia ki he motuʻa palōfita. ʻĒmeni. Pake siasi ʻo taha ke mahino ki he faifekau. ʻĒmeni. Pake ka mai he motuʻa, he teʻeki ke mahino ia. Sio atu e kakai ia ki he meʻa fakaʻotua, kae fai pē faifekau ia. Afe. Siʻi afe ʻasi. Fai fekau, ʻa pela me, ʻe afe fai. ʻA e ʻasi ki he hala. ʻE ʻunu atu e ʻOtua mai. Talamai ko e hala ʻi fakafasi. Ko e, ʻe tuʻu e ʻasi sa, ʻe ʻunu mai ʻāngelo ʻo talamai. You come this way, you will be finished. ʻI te fuʻu finish. ʻOku ʻikai te ke sio loto ia. Ke te pehē, ʻe hā e meʻa ʻoku pehē ʻasi he ʻaho ni. Ko e taha e meʻa ʻasi ʻa malele, meʻa ʻasi ʻa malele. Ko e ʻaho ni ʻe makehe ai. Ko ʻene makehe ʻoku sio ia ʻi loto fakaʻotua. Afe atu e ʻasi ʻo ia te vaʻe ko ka. Mamulu e vaʻe. Te ʻasi lele ʻita. ʻOku mamulu e vaʻe, mamulu e vaʻe. Taimi ʻe taha, tau pulupulu ke tali ʻilo. ʻĒmeni. Tau ʻave, tau ʻave. Talamai ko e ʻuʻu atu ʻāngelo ko hono standing place. There's no room for the donkey to turn. ʻOfa e ʻasi. ʻOfa e ʻasi, there's no room for him. ʻAi ke lava afe ki ai, afe ki ai. ʻO ne pea pea na fai ko. Toe hoko atu e tā. Siʻi fia mai ʻāngelo ia ʻo e ʻOtua ki he kē ʻoku fai. Ko e palōfita ni mo ʻene ʻasi, ʻoku fai atu he kē. Ko e ʻāngelo ʻa e ʻOtua. ʻAkai mai ʻāngelo ke siʻi pake ʻasi ʻo e ʻOtua, fakaʻatā ʻo Ko e ʻasi tala. ʻIkai tala he ʻasi ka, kia pela, ʻoku toe ʻai mahino. ʻIkai tala he ʻasi ka. ʻE tā. Ko e ʻasi au ko e tala mo fua. ʻE. Ala me pela. Ana pele tā ko kusi ko. Ko tama te ko. Ko mai vai. Ka nongo mai, ʻe ʻikai ke ha koko ia ʻi Kalevale. Ko e vale, ko Kalevale. Ko e Kalevale, he ko e vale ko. ʻĒmeni. Kapau naʻa ke poto, he ʻikai ke talanoa ho ʻasi. Kapau naʻa ke poto, he ʻikai ke heka ʻasi ʻo ʻalu ki muʻa. He ʻikai te ke ʻalu fakamalaʻia ha kakai, he ka ko he ʻasi. Ko e ʻalu ki fē ia? Kuo ʻosi te ake ʻaua. Ko e meʻa ko ke ngali vale. ʻĒmeni. Wow. Ko hono ʻuhinga. Ko e ʻuhinga ko ia ko e. Ko e ʻuhinga ko e wow, it means I got it. Ko hono ʻuhinga. I understand what you mean. ʻOku ou ʻiloʻi e meʻa ʻoku ke tokanga mai ki ai. ʻAi, siasi. ʻĒmeni. He ko hono ʻuhinga naʻe ʻomai kiate kitautolu. Ko e taimi ko ia naʻe. ʻE talaange ai. Wow. Malaʻia kātoa. Ko e tangata. ʻIa. Nofo ʻi he kakai lotu. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ʻi lotu ʻi he meʻa kotoa. No, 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 no. Ka ne ʻuli pē puli meʻa kotoa. He ko e ʻuhinga mai ko e tautolu pē ʻa e hā. Fonu e loto. Ko e meʻa ʻuli, ko e meʻa utu, ko e meʻa mei fē? Ko e meʻa mei he loto. ʻĒmeni. Surprise. ʻIkai ke ngata pē heʻene ʻohovale ʻi he sio ki he māliona ʻa e ʻOtua, ka naʻe ʻohovale ʻene. Naʻe toe ʻohovale heʻene sio ki he maʻu. Wow! I thought I was good. I thought I was clean. I am clean. Wow! Amen. Wow. God, you are holy, I am unholy. You are clean, I am unclean. Please come on this way. Ke ke tokanga mai ʻa e ʻOtua, ke ke ʻiloʻi ʻa e ʻaloʻofa. Only that you see God, but you see yourself. What we talk about. Ka tau vakai ʻo mata taʻepūlou ʻi he sioʻata. ʻO hangē ko e folofola ʻa e ʻOtua. Sioʻata. Ko e taimi ʻoku ke sio ai koe ke ʻiloʻi ai. Ke ke ʻiloʻi, ke ke ʻilo lelei ai koe, ka ko ʻetau haʻu ʻo connect ki he ʻOtua. When we have an encounter with God, that's when we see ourselves. Amen. ʻOku ke fanongo ki he kau meʻa. ʻO tangata lelei, ʻo tangata fakafoaki. Ke tangata. Amen. Ko e taimi ʻoku tau haʻu ki he ʻOtua, nothing is hidden. He ko hono ʻuhinga, ʻofa ʻa e ʻOtua. Tala mai he ʻOtua, lea ʻaki e moʻoni ʻi he ʻofa. ʻO ka pehē ʻOtua he muli, he ʻofa ia. Tala atu kau meʻa ko ia. Sai pē ia, ʻoku ke tokanga ki he, ʻoku ke tokanga ki he kakai. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo kākā koe, te ke tō ai ki he moʻoni. Amen? Lea ʻaki e moʻoni. Wow. Wow. Nanga ʻOtua, Kitione. ʻAlu ʻo tauʻi ʻa Kitione. Haʻu ʻa Kitione mo e toko 320,000. Toe fakamaau. Nanga ʻOtua Kitione. Kitione, they are two in your field. Announce to them, whoever is terrified of the war, they can home. Tala ki he kāinga ko ē ʻoku nau hē, foki ki ʻapi. 22,000. Talamai foki e toko 22,000. E toko 22,000, tō ʻa e toko 20,000. Mālie. ʻE ʻOtua kia Kitione. Kitione, it's still too many. Kei fuʻu tokolahi pē ia. I will take them down to the river and I will test them. Te u ʻave kinautolu ki he vaitafe, te u ʻalu ʻo ʻahiʻahiʻi kinautolu. ʻOku ʻi ai e 10,000. ʻAi, no e faʻahi. Kitione, you separate those who lay together from those who kneel down. Hanga ʻo vaheʻi ʻa kinautolu ko ia naʻa nau hepo he vai, mei kinautolu ko ia naʻe tuʻu tui. Ko e meʻa ko ē naʻe hepo he vai. Toko 9,700. Nau tuʻu tui kinautolu. ʻI hono fakalea ʻe taha. Kitione, vaheʻi ʻa kinautolu ʻoku mahino, mei kinautolu ʻoku ʻikai mahino. You get it? Because they were going to where? Naʻa nau ʻalu ki fē? They were going to war. Haʻu e toko 9,700 ia ko ē ʻo folofola fau. ʻOku ʻi ai e tau eka, ʻoku ʻi ai e toko maha inu. Tau inu, tau tau papa. Kapau ko tau papa, tau papa, ha meʻa fana te ke toe moʻui. Ko kinautolu ena ʻe toko 300 naʻe mahino ko kinautolu ko e ʻoha. Ko e ʻo tau, yes. They get the picture. Siʻi tokolahi ia, 9,700, no idea. ʻIkai pē ha mahino ia. Ko e ō mai pē ia, ʻo fakaange, ʻo, ʻai mai, ʻo, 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 fai ha faka. ʻatā mai ke ʻomai ha kulupu, ʻomai ha moki, ʻomai ha peke, ka ko ia, ʻe toe ʻomai ke. ʻO foʻi nima ʻatā mai ke fakaʻosi fiefia ke fai ho nima. ʻĒmeni. ʻO pehē atu ko e kilina, mahino kātoa ko e kilina. Ka ko e fai e lea kehekehe, ʻikai maʻu fale lea kehekehe. ʻO ka ko ia. ʻIkai maʻu fale ia ai. ʻE maʻu ai ʻa hoʻo haʻu mahino fai e ngāue. Yes. ʻOku ou ʻofa au he pū. ʻOku ou ʻofa au he ngāue. Pea ʻoku ou ʻofa. And I'm willing. ʻOku ou fiefia au he fai ngāue ko eni. Ko e fetuʻu fafanga e hua mālie. Ko e fetuʻu ngāue he moʻui. I'll do my best. ʻE fai ʻo leka. ʻO laha. Kapau naʻa mei te ka. Ko e taimi te tau haʻu ke lolotonga. Realize it's a holy God. It's a holy business. Don't worry about the business. Worry about the holiness. Because when you become holy, then you will run the holy business. ʻI he māmani ʻe lelei e siasi. It doesn't matter. Ke toka mai ʻo ke toka mai ʻo ke loto. It's one thing to be. This is what he did. ʻO i te ʻi te fakamatala ʻi ha meʻa. Kia ʻĪsaia, just come and observe. And then he says, wow, wow, wow. I need to be cleansed. Ko e feituʻu ia ʻe fai restoration ai. ʻĪsaia ʻuluaki. Come. Let us reach together. Haʻu ke tau haʻu. Talanoa. Even though your sins is like scarlet, neongo ʻetau ʻuhia ka ko e kula, just come. But we need an encounter. Two things. First, he says, though your sins is like scarlet. And secondly, he says, though it's like crimson, pea neongo ʻoku kulakula fakaʻosi. Come, ʻuhinga pē eni. ʻIa, tala mo ni ko e faitoʻo ngāue, faitoʻo ngāue. Ko e taimi ʻoku fai lotu, ʻalu ʻo sio ke fai ha lotu. ʻA, motuʻa ui fakapulipuli, ke ʻilo ʻe ha taha, ko e meʻa ko e kulakula fakaʻosi. Ke ʻilo ʻe ha taha, ka ko e moʻui pē ia. Ka ke pehē ko e ʻamu, right? Ko e ʻamu ke kula ʻaho, tuku pē au ia. Talamai folofola, both of you. Haʻu mo e kula ʻaho, haʻu mo e kula fakamoʻui, ko e ʻuhinga ʻe fai e fakamaʻa ki he. Yes. Taimi lahi siasi ko e meʻa ko e, ʻo sai pē au, ʻalu ke kau pē au ko e meʻa, ke ʻasi ke tau ko e kula ʻaho. No, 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 ka mai haʻu ko e fakamoʻui. Come! ʻĪsaia 4. We all have become like someone else. Tau hangē kotoa pē ko e kakai ʻoku taʻemaʻa. All our righteous acts. Ko ʻetau ngāue, ngaahi ngāue lelei, talamai kiate kitautolu, are like filthy rags. Ko ʻetau ngaahi ngāue māʻoniʻoni, meʻa ʻoku tau pōlepole ai, talamai, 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 ʻoku palakū mo ia ke vakai mai ai. Kapau ʻoku ʻikai māʻoniʻoni, talamai, ʻoku tatau ia mo e meʻa fakalielia ke vakai mai ai ʻa e ʻOtua. Sai pē ʻa e, sai pē ʻa e, sai pē ʻa e. Be holy, because I am holy. Wow. Wow. Do you get it? I said, we got it. Wow, I understand it. It's meaningful to me. It makes sense to me. ʻOku ʻuhinga kiate au, ʻoku mahino kiate au. Taimi ʻa e ʻOtua. Toko malaʻia fime, ʻoli tāpuna mai. ʻAi ko puna ke, ʻai, ke la fili ko fale ko te ko. Puna mai e nei, fai e tata. Amen. ʻE ʻikai puna atu ia. Puna mai e faka. This is the first time the Lord speak. Ko e taimi naʻe toki lea ai. Who shall we send? Who will go for us? He naʻe ʻikai ke lea kimuʻa. ʻAfio ʻOtua, ʻo mamata ʻĪsaia ki heʻene māʻoniʻoni, ʻo fakamaʻa ke fakamāʻoniʻoni. Amen. Who shall we send? Who will go for us? Fanongo mai, ʻe ʻikai ke māʻoniʻoni. Haʻu ʻo ʻofa. Kei te tatala ʻĪsaia, ʻĪsaia. Here I am, send me. Māʻoniʻoni. ʻO makae, ʻo sio e tuʻu, ʻo fepaki. Kai te tuʻu ʻa ʻĪsaia. Here I am. Amen. Makae te meʻa ke hafai meʻa ko ia. Liu e tau ko ia. Amen. When we touch heaven, our earth change. It has been impacted. ʻO fai liliu e ʻOtua. ʻAi, kumi. Tau haʻu ki he lolotonga ʻo e ʻOtua, we can't go on with the filth because we are going nowhere. ʻE fakalahi ko ka mai, fakalahi meʻa, fakalahi meʻa ko. We go there. Tau ʻalu he meʻa ke fai. Tau kamata ia. I don't want a church. I want a church. I don't want a movement. I want a movement. Ki kātoanga, no, no. Amen. ʻIkai ke te fakafuke ʻa lōloa ia, ʻuhi ke fakamatalaʻi, ko e tangata ko eni naʻe pehē ke tau fie ni ngā pē, no, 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 no. Sio pē ki ai, ʻĪsaia. See. You get the point? You get the point? If there's something need to be put right, I'll put it right. And once it's done, I'm ready. Amen. ʻO ngofua ʻĪsaia, ʻo fanongo lelei ʻa ʻĪsaia. ʻO ngofua. Amen. Ngofua ʻĪsaia. ʻO ngofua na ʻio me. Kai ko ia. Taimi ko ē ʻi Tonga, the kids. Taimi ko ē ʻoku ou kau ki he fānau keiki, ki he fānau. Te u fuʻu malama. ʻOsi kau kau, te kau. Nofo maʻu ʻi fale, ʻo ke lele ki. Ka ko e lele ki tuʻa ē. Yes. Lahi ʻetau nofo ʻi tuʻa, tau ʻi te ngi, ʻa e meʻa. Fuʻu lahi ʻetau lele taʻe holo ʻi tuʻa ʻi he meʻa ʻa māmani. ʻIlo ka ke nofo meʻa ʻuli, ʻe ʻuli ai. Ka ke nofo meʻa maʻa, ʻe ʻuli ai. Tama ki tau ko, ko tau ʻalu ʻa Mōsese ki he lolotonga. Ui, ko e fenua ʻOtua, he came back, he was radiant. Talamai naʻe ulo e lolotonga, naʻe feohi mo e maʻa, pea haʻu ai ʻoku maʻa. Where do you put yourself? Where do I put myself? ʻO fē meʻa ka maʻa. Maʻa ʻi nau ke. He is a holy God, meaning holy presence, meaning a holy life. Just one who called you is holy. Holy in all you do. For it's written, holy. Mo e haʻu ki he ʻaʻosima e folofola ʻi he ʻaho ni. Fakaʻamu pē ʻo e ka fakalanga ʻi he faingamālie ko ē ʻe efiafi ni. ʻA e ko e meʻa mai ko ē. ʻI haʻu ko ia loto. Come here. Stand in the presence of God and acknowledge, I am. I need the divine power that touch Isaiah's lips. ʻOku ou fie maʻu e malaʻe afi ko ia, touch him. Touch my lips, touch my heart, touch my vision, touch the church, touch the movement. Just come to this church. Meʻa mālie ko eni taimi. ʻA taku meʻa mai ki muʻa. Lord, ʻetau fakafetaʻi, ʻetau fakamālō, ʻetau talaange he ʻOtua. Lord, I need that touch. I need that power. ʻOku ou fie maʻu e malaʻe afi ko ia. As a church, as an individual, touch my personal life. Tau lave ki he kau fakafoʻituitui. Lave ki hoku siasi. Lave ki hoku fāmili. Lave ki he ngāue. Lave kiate au he efiafi ni. Bring that holiness again. We are serving the holy God. Participating in the holy business. It's not about the business. It's about the holiness. For holiness is God's standard. Without holiness, everything is unholy. Everything is ungodly. These are four. ʻOku ʻi ai e faʻahinga fōtunga fakalaumālie. But it has denied its power. Ko e faʻahinga lotu, ko e faʻahinga feohi, ʻoku ngalingali lotu, ka kuo mole hono mālohi. Kuo mole fiefia, kuo mole melino, kuo mole nonga, kuo mole mālohi. Okay. Wow. I am a man of unclean lips. I live among people that are unclean. Father God, I don't need to be holy. That's what I need. That's what I want. Because without that, I'm going nowhere. My work. It's a filthy man. Just need to come and come. Come. Ko e meʻa tau ngāue ʻo fai. Pea tau lava atu ki heni. Our world is being changed. The walls, the barriers are being destroyed. Ko e ngaahi vahevahe, ko e ngaahi fakafakafai, ko e ngaahi meʻa ko ia. Ko e lotu ia. Ko e meʻa ke foki e siasi ki he fiefia fakaʻotua. Toe foki e siasi ki he mālohi fakaʻotua. Toe foki e siasi ki he nonga fakaʻotua. Believe God has opened heaven once again for us through which we took their life to God. Heaven has been opened for us. So for us to observe, ke tau vakai e meʻa fakaʻotua, ke tau sivisivi ʻetau moʻui, and then when we see God, then we see ourselves. Only in His holiness we are being exposed. Ko e māʻoniʻoni pē ʻoku lava ke tala. Mau lotu ia he efiafi ni. Mau tuʻu ʻo lotolotonga. We are unclean. We confess. ʻOku ou vete kiate koe. We live among unclean people. We cannot clean ourselves. But we come to have an encounter with Him. We need that love tone that touch our lives, each other's lips, touch us. Touch our personal lives. Touch our heart. Touch our family. Touch our churches. Touch our family. Thank you, Jesus. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau haʻu ʻi ho lotolotonga, ko e Tuʻi ko e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki ko e ngaahi ʻeiki. ʻOku ʻafioʻi kinautolu ʻi he ʻōlita ʻo e feilaulau, ʻOtua. ʻOku ke ʻafioʻi ʻa e tangi mei he tefito honau loto. Ko ʻemau lotu ia, ʻOtua, kole ke fakaʻapaʻapa ʻa e matapā ʻo hēvani. Ka ke huaʻi mai ko e tāpuaki fālangi. ʻOku mau tui ki hoʻo folofola ʻe ʻOtua, ʻe te mau haohaoa. Ka ko ʻemau faifeinga ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku mau haʻu ai ki he ʻōlita feilaulau ʻi he efiafi ni. Tāpuekina e ngaahi loto kotoa pē, pea kau fetukunoka ʻi he sivisiva. Hiki hake honau loto ko hono ʻuhinga ko e ui ʻa e ʻAfiona, fai ki heʻenau ngaahi moʻui fakafoʻituitui. Pea tuku ʻe ʻOtua hoʻo taumuʻa ke fakakakato ʻenau ngaahi moʻui mo e ngāue ʻoku ke ui ki ai kinautolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Tāpuekina kinautolu fakatau ke lahi ʻenau monūʻia ʻa e ʻAfiona. Lotu ko e mālohi kotoa pē huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ki he pasipasi kei.